let him knack. Azonzon, tẹ bá ń jẹ lámbà mi bí àwúrèbè. Kí ló wà ní oríire tá ní lè ṣe? Mo mọ̀ mi ò dúró lẹ́gbẹ́ jẹ́gẹ́dẹ́. Fún mi lọ́mọ tó ṣe fùrọ̀ bí Sandra Bennett. Olífàdà, má fún mi lọ́mọ ìnira bíi ti Jábẹ́sì. Ọmọ tán kì í ní transport fare. Má gbé wá fún mi bàbá, I'm not available. Fún mi lọ́mọ ayọ̀ bí Àlímà. Òun ló mọ bí tí kọ́kọ́rọ́ lé mi wà. Ó mọ̀ pójú kan làdá ní kò nítorí súyà lọ́la dí fún mẹ́súyà. Àlímà máa le, àlè bí òfìlì gàǹgà. Ẹni bá fẹ́ jẹ iṣẹ́ àlè, ó ní láti ní nǹkan gbà. Àlímà máa le, àlè bí òfìlì gàǹgà. Ẹni bá fẹ́ jẹ iṣẹ́ àlè, ó ní láti ní nǹkan gbà. Ó dìgbì dìgbì dìgbì. Adamu, abeg, you get cutlass, the cutlass wey go. Abeg, give me.